Shalom jemaat Tuhan, selamat datang ke kebaktian secara langsung dari Gereja St. Michael. Mari kita bersama-sama memulakan ibadah kita dengan salam. Mari kita berdiri bersama-sama. Tuhan beserta kamu. Saya gembira bila mereka berkata kepada saya, "Hai, marilah kita menyanyi kepada Tuhan." Allah itu roh, kemuliaan kepada Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus. Doa untuk kesucian bersama-sama. Ya Allah yang Maha Kuasa, semua hati manusia terbuka di hadapan Tuhan. Semua keinginannya ketahui oleh-Mu, dan daripadamu tiada rahasia yang tersembunyi. Sucikanlah niat hati kami dengan ilham Roh Kudus-Mu, supaya kami boleh mengasihi-Mu dengan sempurna dan memuliakan nama-Mu yang kudus dengan selayaknya, melalui Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Haleluya, mari kita menaikkan pujian kita kepada Tuhan dengan lagu Allah itu baik. Haleluya. Saatnya kita memuji Tuhan di tempat ini. Kita percaya bahwa Allah itu baik. Kasih setianya tetap sama, dahulu, sekarang, dan selama-lamanya. Haleluya. Katakan bersama, Allah itu baik. Allah itu baik.
Sesungguhnya Tuhan kita adalah Tuhan yang luar biasa. Allah yang baik di dalam hidup kita. Jalan kebenaran, perisai, perlindungan, bahkan keselamatan di dalam hidup kita. Maka itu mari kita mengistiharkan bahwa kasih Tuhan pada saat ini, kasih Tuhan begitu luas, begitu dalam di dalam hidup kita. Haleluya. Engkaulah jalan yang sempurna, janjimu murni bagai emas perak, perisai perlindungan, keselamatanku. Katakan bersama. Kebenaran
Jemaat Tuhan, mari kita bersama-sama untuk doa hari ini. Tuhan yang penuh belas kasihan, berilah pengampunan dan damai sejahtera kepada umat-Mu yang setia, supaya kami disucikan daripada segala dosa kami dan melayani Engkau dengan fikiran yang tentram, melalui Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Jemaat dipersilakan duduk untuk mendengarkan pengistiharan firman Tuhan. Pembacaan firman Tuhan dibaca dari 1 Korintus pasal 13 ayat 4 hingga 8e. Saya ulangi 1 Korintus pasal 13 ayat 4 hingga 8e. Begini firman Tuhan, kasih itu sabar, kasih itu murah hati, ia tidak cemburu, ia tidak memegahkan diri dan tidak sombong, ia tidak melakukan yang tidak sopan dan tidak mencari keuntungan diri sendiri. Ia tidak pemarah dan tidak menyimpan kesalahan orang lain. Ia tidak bersukacita karena ketidakadilan, tetapi karena kebenaran. Ia menutupi segala sesuatu, percaya segala sesuatu, mengharapkan segala sesuatu, sabar menanggung segala sesuatu, kasih tidak berkesudahan. Demikianlah firman Tuhan. Semua yang kau perlukan adalah kasih. It is easy. Itu adalah mudah sahaja. Sebenarnya baru saja saya mendengar lagu ini dari Beatles. Mungkin mereka yang di antara kita tahu siapakah Beatles ini. Dan tajuk lagu ini yang menarik perhatian saya sehingga saya gunakannya sebagai pembuka untuk khotbah pada pagi ini. Dan di dalam lagu ini dia kata anda dapat melakukan apa sahaja, melakukan segala-galanya, anda dapat menyanyikan apa saja lagu, anda dapat menyelamatkan siapa sahaja, semua yang kau perlukan adalah kasih, katakan kasih. Begitu senang sekali, it is easy. Tapi saya cari-cari di dalam lagu ini tidak memberitahu kita bagaimana kita boleh mendapatkan kasih untuk melakukan semua itu. Apakah itu kasih? Betapa baiknya kalau kasih itu begitu mudah sekali. Kasih itu boleh menyelesaikan segala-galanya. Jadi kita sedia maklum, kalau kita benar-benar mau mengasihi seseorang, bukannya perkara yang mudah. Ada seorang kanak-kanak dia memberitahu guru sekolah minggu dia kata saya tahu tidak mudah untuk saling mengasihi di antara satu sama lain. Mengapa? Kerana rumah saya mempunyai seorang abang dan seorang adik perempuan. Itu pun saya rasa suka untuk mengasihi mereka. Jadi minggu ini kita akan berbicara tentang perintah Tuhan yang terakhir. Perintah yang dikehendaki oleh Tuhan yaitu mengasihi Allah. Katakan mengasihi Allah. Jadi kita sudah belajar 4 perintah di antara 5 perintah itu. Takut akan Tuhan, hidup menurut segala jalan yang ditunjukkannya, mengasihi Dia, beribadah kepada Dia, dan berpegang pada perintah dan ketetapan Tuhan. Jadi hari ini juga adalah hari Valentine, ya, dalam BM itulah hari kekasih. Jadi selamat hari Valentine kepada kita semua. Dan kita mau belajar bersama-sama bagaimana kita mengasihi Tuhan dan juga mengasihi sesama manusia. Perintah mengasihi Tuhan di dalam Ulangan bab 10, 12 hingga 13 ini berada di tengah-tengah 5 perintah itu. Saya percaya itu bukan secara kebetulan. Ada maknanya. Kita mematuhi perintah Tuhan untuk takut kepadanya, untuk mengikut jalannya, untuk beribadah kepadanya, dan juga berpegang kepada perintahnya kerana kita mengasihi Tuhan. Nah, ketika ahli Taurat di dalam perjanjian baru, ahli Taurat adalah mereka yang pakar. Kalau hari ini mereka adalah PhD di dalam Taurat perjanjian lama. Mereka bertanya kepada Yesus tentang perintah yang manakah yang paling utama, yang paling penting. Dan kita akan mendengar kebenaran bagaimana kita mengasihi Tuhan dari Tuhan Yesus sendiri. Nah, untuk makluman kita, dalam agama Yahudi,
para ahli kitab memutuskan, menentukan bahawa orang Yahudi mesti mematuhi 613 Taurat ataupun perintah. Katakan 613. Jadi di antara 613 itu, 365 adalah Taurat yang negatif, maksudnya jangan lakukan ini, jangan lakukan itu. Dan 248 adalah yang positif. Apa yang harus kamu lakukan? Kamu harus menghormati ibu bapa, kamu harus beribadah, semua itu adalah yang positif. Dan salah satu perkara yang ahli Taurat ini mereka suka lakukan bila mereka melepak. Dia tahu fahamkan melepak, faham melepak tak? Ya, kalau mereka tidak ada kerja lain, salah satu hal yang mereka lakukan adalah membincangkan di antara 613 perintah itu yang manakah yang paling utama. Jadi para ahli kitab itu mereka melihat kewibawaan Yesus bila dia mengajar. Jadi dia lihat cara dia mengajar murid-muridnya dan jawapan yang dia berikan adalah berbeza daripada rabai-rabai yang mereka kenal. Jadi di tengah-tengah perbahasan mereka tentang yang mana paling utama, mereka bertanya kepada Yesus di dalam Markus 12:28. Lalu seorang ahli Taurat yang mendengar Yesus dan orang-orang Saduki bersoal jawab dan tahu bahawa Yesus memberi jawab yang tepat kepada orang-orang itu, datang kepadanya dan bertanya hukum manakah yang paling utama. Now Yesus adalah pakar, dia adalah pakar untuk buat ringkasan karangan. Ya, dia boleh buat sesuatu yang sangat rumit jadi senang supaya kita boleh fahami. Jadi Yesus terus jawab mereka dalam ayat 29. Hukum yang terutamanya lah, sama-sama 1, 2, 3. Dengarlah hai orang Israel, Tuhan Allah kita, Tuhan itu Esa. Kasihilah Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu dan dengan segenap jiwamu dan dengan segenap akal budimu dan dengan segenap kekuatanmu. Kasihilah Tuhan Allahmu kerana dia adalah yang Esa. Bagaimana mengasihi dia? Yesus kata kita harus melakukan 4 segenap. Katakan 4 segenap. Dengan segenap hatimu, segenap jiwamu, segenap akal budimu dan juga dengan segenap kekuatanmu. Jadi secara ringkas adalah kita harus mengasihi Tuhan dengan seluruh tubuh jiwa kita. Segala yang kita ada itu kita gunakan untuk mengasihi dia. Memang sukar untuk kita faham. Dan saya berdoa bagaimana saya dapat ringkaskan ini supaya saya dapat belajar dan kita juga dapat belajar apakah makna kita mengasihi dengan 4 segenap ini. Saya dapati sebenarnya kita tidak dapat benar-benar mengasihi Tuhan dan mengasihi orang lain. Seringkali ada kaitan dengan 4 bahagian dalam tubuh badan kita. Jadi bahagian yang pertama ada kaitan dengan kasih adalah hati. Katakan hati. Jika anda mempunyai satu hati yang menerima, hati yang tidak menghakimi, anda boleh mengasihi mereka yang tidak layak dikasihi. Mungkin mereka yang kamu tengok, kamu pun sangat benci. Tapi kamu ada satu hati yang menerima, tidak menghakimi. Kamu dapat mengasihi mereka. Satu hati yang penuh benar belas kasihan, memahami kesulitan yang dialami oleh orang lain. Kamu bukan fikirkan kamu sendiri, tetapi kamu cuba fikirkan dalam situasi dia. Jadi bila kamu ada hati belas kasihan, kamu akan melakukan sesuatu untuk menolong orang lain. Tapi jika hati kita dipenuhi dengan kecemburuan, kecurigaan, kebencian, dendam, saya boleh beritahu kamu, kita pasti akan suka untuk mengasihi Tuhan dan juga mengasihi orang lain. Bahagian badan yang kedua adalah mata. Katakan mata. Saya mau tanya kita, adakah mata kita bertumbuh di dahi? Ada mata bertumbuh di dahi tak? Kalau tumbuh di dahi itu mungkin alien lah. Ada juga lah, itu apa minion kan? Minion kan ada yang tumbuh di dahi kan? Jadi mata kita tidak tumbuh di dahi. Tapi Alkitab panggil orang
yang mata dia tumbuh di dahi itu panggil mata apa? Mata sombong. Katakan mata sombong. Orang yang sedemikian, bila mereka berjalan, kerana mata mereka di dahi, mereka berjalan dengan hidung yang menghala ke langit. Jadi mereka memandang rendah orang lain. Ini cara mereka berjalan. Jadi Alkitab mengingatkan orang yang mata sombong ini, mereka harus berhati-hati bila mereka berjalan. Dalam Amsal 16:18 katakan, kecongkakan mendahului kehancuran dan tinggi hati itu, yaitu orang yang sombong mendahului kejatuhan. Jadi berhati-hati. Bila kamu mata sombong dan tumbuh di dahi, kerana bila kamu jalan, kamu tidak tengok orang. Kalau tidak tengok orang, kamu pun tidak tengok jalan. Maka kamu tidak tengok jalan, maka senang kamu jatuh. Yang kedua, orang yang sombong juga harus berhati-hati ketika hari hujan. Selain daripada tergelincir dan jatuh, hidung kamu juga akan dipenuhi dengan air. Kerana kamu menghalakkan hidung kamu ke atas. Jadi orang yang sombong ini hanya melihat bahawa mereka yang paling utama. Mereka yang number one. Dan mereka tidak akan rendahkan hati. Dan mereka tidak benar-benar mengasihi Tuhan dan mengasihi orang lain. Kerana bagi mereka, mereka adalah yang paling penting. Jika saya menganggap orang lain lebih utama daripada diri saya. Kalau saya dapat merendahkan diri dan melihat orang lain yang dalam keperluan dengan mata saya, dan saya akan menolong mereka dengan kasih sayang. Bahagian yang ketiga adalah telinga. Katakan telinga. Telinga dipakai untuk apa? Untuk mendengar. Jadi kami sebagai ibu bapa sering berkata kepada anak-anak kita, ya, dengar cakap ibu bapa ataupun dengar cakap cikgu kamu. Jadi apa yang harus kita dengar? Kita harus dengar apa yang baik. Kita dengar kata-kata yang baik, kata-kata yang boleh membangun, kata-kata yang boleh membina kita. Jadi jangan kita dengar kata-kata yang tidak baik untuk kita. Jangan dengar kata-kata bohong dari si penipu. Jangan dengar kata-kata gosip mengumpat, membawang daripada makcik bawang. Kamu tahu apa makcik bawang tak? Ini istilah baru ni. Mengapa panggil makcik bawang? Istilah baru. Ada makcik-makcik atau mereka yang sambil mengupas bawang, mereka juga mengupas isu dan memperkatakan tentang orang lain. Itulah dipanggil makcik bawang. Jadi jangan dengar gosip, itu makcik bawang. Kerana itu tidak baik untuk kita dan jangan kita dengar. Yang paling penting adalah kita dengar Tuhan. Alkitab memberitahu siapa yang bertelinga hendaklah dia mendengarkan apa yang dikatakan roh kepada jemaat-jemaat. Firman Tuhan mengatakan kasih sesama manusia. Jadi kita harus dengar apakah yang dibicarakan oleh Tuhan sendiri. Yang keempat adalah mulut. Katakan mulut. Mulut bukan saja untuk makan. Mulut juga digunakan untuk bercakap. Jadi di dalam Yakobus 3:5 dikatakan demikian juga lidah, walaupun suatu anggota yang kecil dari tubuh, namun dapat memegahkan perkara-perkara yang besar. Memegahkan perkara yang besar dalam bahasa Cina panggil menipu ataupun berbohong. Lihatlah betapa kecilnya api yang dapat membakar hutan yang besar. Kita tahu kata-kata orang itu boleh sama ada membina semangat ataupun menguatkan semangat kita. Pada masa yang sama kata-kata manusia juga boleh membuat seorang hilang semangat. Kata-kata seperti kamu ni tidak gunalah. Kamu buat apa-apa pun tidak akan berhasil. Ataupun kamu ini sampah. Ada kanak-kanak, anak-anak yang mungkin dia masih muda lagi, dia tidak dapat menerima penghinaan. Mungkin dia masih kecil lagi. Jadi bila dia tidak dapat menerima penghinaan daripada kata-kata orang, khasnya daripada orang-orang yang mereka hormati dan juga sayangi, mereka memilih untuk membunuh diri. Nah, ini ada satu kisah benar ya.
yang berlaku di negara China ya. Saya tertarik sekali lagi dengan tajuk tajuk berita itu. Kes marah pelajar sampai mati. Itu China kata apa? Ma shi xie shen an. Maksudnya marah pelajar sampai mati. Pernah kamu marah orang marah itu orang sampai mati tak? Tak payah tengok dia lah. Tengok saya sekarang. Saya beritahu kamu itu cerita, saya baca. Cerita itu kata ada seorang pelajar perempuan ya, umur dia 15 tahun. Ada satu kali dia lewat ke sekolah, tidak dapat ikut kelas yang pertama lah. Bila dia masuk kelas yang kedua itu, guru tingkatan dia suruh pergi berjumpa dia di pejabat. Kemudian dia menghina dia sampai 1 jam. Dan dia mula-mula memukulnya dengan kayu. Dan kemudian mungkin rotan lah, dia tulis kayu lah. Dia tahu dia rotan ke kayu lah. Asalkan kita tahu dia pukul. Kemudian dia mula menghina dia. Nah, ibu apa yang dia kata dalam berita itu? Dia kata, lihat kamu sendiri, pendek, hodoh dan gemuk. Kamu tidak akan kahwin seumur hidup kamu. Bahkan kamu tidak punya kelayakan untuk menjadi pelayan di pub. Aduh, bahasa yang kasar diucapkan oleh seorang guru yang digelar sebagai pembina model insan. Sorry ya, aduh. Harga diri seorang yang berumur 15 tahun, kalau hari ini tingkatan 3, sangat terluka. Dan dia dimarahi sampai putus harapan. Akhirnya anak perempuan ini berumur 15 tahun memilih untuk membunuh diri. Dan cikgu itu juga dihukum, dihadap ke mahkamah dan juga dihukum. Kata-kata manusia boleh membunuh. Dalam Yakobus 3:9 dia kata, dengan lidah kita memuji Tuhan Bapa kita. Dan dengan lidah kita mengutuk manusia yang dicipta menurut rupa Allah. Kita tidak boleh menyanyikan haleluya di sini. Kemudian kita mengatakan matilah kau di sana. Tidak boleh. Kerana ini adalah mulut yang sama. Tidak boleh guna mulut untuk memuji Tuhan. Kemudian kita mengutuk manusia yang dicipta menurut rupa Allah. Mulut digunakan untuk mengucapkan kata-kata, menaikkan semangat dan mendorong dan juga membina. Firman Tuhan dapat menyatakan kesalahan, malahan memperbaiki kelakuan. Kita boleh mengajar seseorang, kadang-kadang kita boleh menyatakan kesalahan seseorang kerana kasih kita terhadap orang itu. Jadi kita menyatakan, kita mengatakan di dalam Efesus 4:15, kita menyatakan kebenaran dengan kasih. Katakan, menyatakan kebenaran dengan kasih. 1, 2, 3. Yang kelima adalah minda kita. Minda kita adalah dipakai untuk memikir. Sebenarnya godaan datang daripada keinginan hawa nafsu diri kita di minda kita. Mungkin anda fikirlah, anda fikir kamu kata, oleh kerana tidak ada orang tahu yang apa yang saya fikirkan, maka saya tidak perlu hiraukannya. Kamu tidak tahu apa yang saya fikirkan, saya tidak tahu apa yang kamu fikirkan. Kalau kamu tidak tahu apa yang saya fikirkan, maka mengapa saya perlu hiraukan pemikiran saya? Tapi kita belajar daripada firman Tuhan. Dalam Amsal 23 ayat 7 dikatakan, kerana apa yang anda fikirkan di dalam hati anda, orang seperti apakah yang anda akan menjadi akhirnya. Dalam bahasa Inggeris, you are what you think. Jadi apa yang kamu fikirkan diri kamu, apa yang kamu fikir sebenarnya boleh ada akibatnya. Jadi bila iblis mau membinasakan anda, dia bukan bermula dengan tingkah laku anda. Dia mulakan dengan pemikiran anda dulu. Jadi iblis memasukkan, menyalurkan segala keinginan hawa nafsu di dalam fikiran anda. Tetapi setelah anda menerima semua fikiran ini dan membiarkan keinginan yang jahat mengubah fikiran anda, makanya akan menjadi satu tindakan. Contohnya, mungkin ada satu pemikiran yang datang kepada kamu, menipu sekali-sekala, tidak ada apa-apa tidak akan mati Jadi lama kelamaan kamu sudah biasa kerana kamu tipu pun masih hidup lagi, tidak mati.
Jadi kamu mulai menerima pemikiran ini dan mula melakukannya, lama-lama menjadi satu tabiat. Jadi apa yang harus kita fikirkan? Dalam Filipi 4:8 dikatakan, fikirlah semua yang benar, semua yang mulia, semua yang adil, semua yang suci, semua yang manis, semua yang sedap didengar, semua yang disebut kebajikan, patut dipuji, fikirkanlah semuanya itu. Fikirlah hal-hal yang demikian. Renungkan kebaikan Tuhan, renungkan kesucian Tuhan, kesetiaan Tuhan. Fikirkan tentang kebaikan orang lain. Maka kita dapat lebih mengasihi Tuhan dan sesama manusia. Yang keenam adalah bahagian kaki dan tangan. Katakan kaki dan tangan. Kaki dan tangan adalah untuk apa? Bertindak dan juga melakukan sesuatu. Jadi apa yang kita merasakan dengan hati, kita mendengar, kita melihat, kemudian kita akan bertindak. Dan kasih kita perlukan tindakan. Jadi bagaimana kita dapat mengasihi Tuhan dengan segenap hati, segenap jiwa, segenap akal budi, dan juga dengan segenap kekuatan. Dengan betul-betul hati, mulut, telinga, pemikiran, tindakan, dan hidup kita mesti digunakan untuk menjalani kehidupan yang menyenangkan Yesus. Kita tidak memikirkan, tidak melihat, tidak mendengar, tidak mengatakan, tidak melakukan perkara-perkara yang tidak menyenangkan Tuhan. Maka akhirnya Tuhan yang mencipta kita, Tuhan yang menyelamatkan kita, dimuliakan dan ditinggikan melalui kesaksian kita. Inilah yang dipanggil mengasihi Tuhan dengan segenap hati, jiwa, akal budi, dan juga segenap kekuatan. Yang kedua, bila kita paling mengasihi Tuhan, Tuhan adalah yang paling kita kasihi, kita akan belajar untuk mengasihi orang lain. Sebab kasih yang paling benar, kasih yang paling suci hanya datang daripada Tuhan kerana Tuhan adalah kasih. Katakan sama-sama, Tuhan adalah kasih. Tuhan adalah sumber kasih. Mari kita baca sama-sama 1 Yohanes 4:7 hingga 8 ya. 1, 2, 3. Tidak mengenal Allah sebab Allah adalah kasih. Kita hanya boleh mengasihi Tuhan dan orang lain dengan segenap hati kerana Tuhan dahulu yang mengasihi kita. Di dalam 1 Yohanes 4:19 katakan, kita mengasihi kerana Allah lebih dahulu mengasihi kita. Bukan kita yang dahulu mengasihi ibu bapa kita, tetapi ibu bapa yang dahulu mengasihi kita. Kita baru saja dilahirkan, macam mana kita tahu untuk mengasihi? Mungkin di antara anak-anak kita sampai hari ini masih belum tahu bagaimana untuk mengasihi ibu bapa. Ibu bapa yang mulai mengasihi kita dan kemudian kita belajar untuk mengasihi ibu bapa kita. Kita hanya dapat memberikan sesuatu secara percuma kepada orang lain jika kita perolehi secara percuma daripada Tuhan. Kita tahu memberikan kasih kepada orang lain kerana kita sendiri telah menerima kasih dari Tuhan. Jadi kita memperoleh kekuatan dari sumber kasih untuk mengasihi orang lain. Nah, kadang-kadang di dalam kebaktian nikah kudus, saya kongsikan segitiga kasih ini. Segitiga kasih ini mengingatkan kita, Tuhan adalah sumber kasih, di mana kita mendapat kekuatan untuk mengasihi pasangan kita. Ya, dalam segitiga ini bermaksud apa? Kalau suami isteri bersama-sama mendekati Tuhan, maka hubungan mereka akan semakin erat dan juga semakin dekat antara satu sama lain. Begitu juga dengan ibu bapa. Ibu bapa dan juga anak,
Kalau mereka sama-sama mereka mendekati Tuhan, maka hubungan di antara ibu bapa dengan anak juga semakin erat, semakin rapat. Tapi saya mau tunjukkan satu lagi gambar raja. Gambar raja ini adalah salah seorang. Mungkin yang bapa itu dia mendekati Tuhan, tetapi ibu atau istrinya tidak menjauhi dari Tuhan. Kita dapati apa terjadi adalah hubungan mereka itu semakin terasing. Begitu juga kalau ibu bapa ataupun anak mereka tidak mendekati Tuhan, ibu bapa mendekati Tuhan, maka hubungan mereka juga semakin terasing. Jadi saya mendorong kita sebagai ibu bapa, sebagai anak-anak, suami istri, kita sama-sama mendekati Tuhan sebagai satu keluarga. Dapatkan kekuatan daripada Tuhan untuk mengasihi satu sama lain, terutamanya bila mereka suka dikasihi. Saya boleh beritahu kamu bukan senang untuk mengasihi anak-anak kita kerana kadang-kadang dia buat kita begitu marah sekali, tapi kita masih perlu mengasihi dia dengan sepenuh hati. Yang ketiga adalah jika kita mengasihi Tuhan, kita mengalami kasih-Nya di dalam hati dan kita boleh menyatakan kasih ini kepada orang lain. Kita belajar untuk mengasihi sesama manusia. Itulah sebabnya Yesus kata ada dua hukum yang paling utama. Yang pertama adalah mengasihi Tuhan, yang kedua adalah mengasihi sesama manusia. Kita hidup sebagai orang Kristian, kita bukan ikut hidup menurut peraturan yang ditetapkan. Bukan. Kita hidup mengikut apa? Hubungan. Apakah hubungan itu? Hubungan kasih dengan Tuhan. Dan dengan ada hubungan kasih ini, kita boleh menjalin hubungan kasih dengan orang lain. Nah, seperti yang saya beritahu hari ini adalah hari Valentine, ya. Jadi saya mau berbicara tentang mengasihi orang yang terdekat dengan kita terlebih dahulu, ya. Jadi saya tidak mau berbicara dengan orang-orang kita tidak kenal ataupun gerakan sejawat. Bukannya tidak penting, tapi saya mau fokus kepada orang yang paling dekat dengan kita dahulu. Suami, istri, ibu bapa, tunang, ahli keluarga kita. Jadi hubungan suami istri, ibu bapa tidak hanya mempengaruhi dua orang saja, tetapi ia akan mempengaruhi anak-anak kita dan juga generasi yang akan datang. Para ibu bapa, kita diberi tanggungjawab untuk mengajar dan menyatakan kasih Tuhan. Kasih Tuhan yang tidak pernah berkesudahan, yang tidak pentingkan diri, tanpa syarat, kasih pengorbanan. Anak-anak kita belajar tentang kasih Tuhan bukan daripada Alkitab dahulu. Mereka belajar di mana? Mereka belajar dari ibu bapa mereka. Jadi kita ingin memberi satu contoh teladan yang baik kepada anak-anak kita untuk mereka contohi. Nah, ini tidak bererti, ya, sebagai suami istri, ibu bapa, kita tidak boleh bertengkar, berbeza pendapat. Ya, tidak boleh berbeza pendapat, bertengkar tentang sarapan pagi yang mau kita mau makan ataupun makanan, mau makan bayam ke sawi ke hari ini. Saya tidak bermaksud tidak boleh bertengkar, berbeza pendapat. Tapi janganlah sampai bertumbuklah, kan? Itu bukan maksudnya. Jadi mereka tahu ibu bapa. Apa yang mereka mau lihat sebagai anak-anak adalah bukan satu hubungan suami istri ibu bapa yang sempurna. Tidak ada hubungan yang sempurna. Apa yang mereka mau lihat adalah ibu bapa mereka dapat saling menerima dan saling memaafkan. Kalau kamu jadi suami istri, tidak pernah bertengkar, tidak pernah berbeza pendapat, mungkin kamu belum lagi benar-benar faham apakah maksudnya menjadi suami istri ataupun ibu bapa. Bukan maksudnya kita tidak boleh berbeza pendapat, tetapi anak-anak mau lihat kita selepas kita bertengkar tentang apa yang kita mau makan untuk sarapan pagi, mengapa kamu lambat balik dari kerja, lepas itu mereka boleh saling memaafkan dan saling menerima. Jadi mereka mau melihat kita boleh saling mengasihi. Kita boleh mengatakan I love you, saya boleh katakan I forgive you. Itu apa yang anak-anak mau lihat.
Ini ada satu cerita ya. Cerita yang, sorry lah, nama dia si Mary lah. Kalau mereka yang nama Mary, tidak apa, ini ada cerita saja, bukan berbicara tentang kamu. Mary ini dia memiliki pengalaman berlakon. Ya, ada satu kali dia ingin mengambil satu watak dalam satu drama, siri drama ya. Jadi dia lihat itu advertisement dan dia menulis surat kepada penerbit rancangan itu. Dia memohon untuk berjumpa dengan penerbit itu dan dalam surat itu, dia juga melampirkan satu foto yang dia ambil beberapa tahun yang lalu. Nah ini foto dia, tengoklah jumpa ada foto. Ini foto dia. Jadi dia lampirkan itu gambar. Ya, boleh tengok gambar saya sudah lah. Tidak lama kemudian, jadi penerbit itu selepas terima surat dia, jadi dia meminta perempuan itu, si Mary itu, untuk bersemuka dengan dia. Jadi si Mary pergi menemui penerbit itu dengan penuh harapan. Tetapi penerbit itu mengatakan kepadanya, selepas dia bandingkan foto itu dengan orang yang datang untuk interview itu, dia kata, Anda sudah terlambat. Jadi si Mary itu kata, apa saya sudah terlambat? Dia fikirkan ada orang yang sudah ambil watak dia. Ada seorang yang datang sudah ambil wataknya sebagai seorang pelakon. Jadi penerbit itu geleng-gelingkan kepalanya. Dia kata itu bukan maksud saya. Maksud saya adalah, si Mary, Anda seharusnya datang ketika Anda mengambil gambar ini. Mengapa? Karena bila dia datang, ini muka dia. Ini muka dia. Jadi maksudnya, kalau kamu datang bila kamu ambil gambar yang sebelum ini kamu kirim, saya boleh ambil kamu. Kerana saya perlukan pelakon yang muda. Jadi itulah sebabnya saya kata, Anda sudah terlambat. Banyak peluang berlalu dan tidak akan kembali lagi. Jadi kita perlu mengambil kesempatan yang ada sekarang. Jangan sampai yang sudah terlambat. Jadi saya mau mendorong kita mengambil kesempatan yang ada pada tahun yang sangat istimewanya, khasnya untuk orang Cina ya. Kita tidak dapat merayakan tahun baru Cina sebagaimana yang kita rayakan, banyak SOP mau ikut, hanya boleh ada 15 orang yang makan, itu pun dalam radius 10 km, dan tahun ini pun tidak ada taring singa, semua singa pun kena kuarantin sudah. Jadi kita ambil kesempatan tahun ini, di mana kita tidak dapat berjalan-jalan cari makan, semua harus tinggal di rumah. Jadi gunakan kesempatan ini dengan sebaik-baiknya dan menikmati masa bersama dengan keluarga. Jadi anak-anak yang ada di rumah, belajarlah memasak hidangan yang enak untuk ibu bapa. Jadi saya juga belajar beberapa resepi sepanjang PKP. Sekiranya saya ada peluang, tahun ini tidak ada peluang, sekiranya saya ada peluang untuk balik, untuk melawat mama saya, ibu saya akan memasak untuk dia. Sebenarnya saya sudah sediakan semua itu resepi sudah, yang menu sudah. Bila saya balik satu hari, saya akan suruh ibu saya, tak payah masak kamu, saya akan saya akan masak ya. Terkejut dia ya, saya belajar. Sekarang saya juga masih tunggu ya. Apa yang saya tunggu? Saya masih sedang menunggu anak-anak saya memasak untuk saya. Jadi saudara-saudara dalam Kristus, marilah kita belajar untuk mengasihi Tuhan dan juga sesama manusia pada tahun 2021 ini. Apakah yang Tuhan kehendaki daripada kita pada tahun 2021? Maka sekarang, hai orang Israel, hai jemaah Tuhan, apakah yang dimintakan daripadamu oleh Tuhan Allahmu, selain daripada takut akan Tuhan Allahmu, hidup menurut segala jalan yang ditunjukkannya, mengasihi Dia, beribadah kepada Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu dan dengan segenap jiwamu, berpegang pada perintah dan tetapan Tuhan yang ku sampaikan kepadamu pada hari ini, supaya baik keadaanmu. Amin. Mari kita berdoa. Bapa kami di syurga, kami mau bersyukur untuk firman Tuhan. Di permulaan tahun 2021, Engkau telah menyatakan kehendak-Mu kepada umat-Mu. Kami berterima kasih pada hari ini,
di mana dunia merayakan Valentine dan menyatakan tentang kasih. Tapi Engkau telah mengajar kami bagaimana kami dapat mengasihi sesama manusia. Kami perlu mulakan untuk mengasihi Engkau dengan segenap hati, jiwa, akal budi dan juga kekuatan kami. Kami berdoa Tuhan untuk keluarga kami. Kami berdoa Tuhan Engkau terus mengajar kami bersama-sama kami mendekati Tuhan. Bila kami mendekati Tuhan bersama-sama sebagai suami, isteri, ibu bapa dan dalam satu keluarga, maka hubungan kami akan semakin dekat dan hidup kami akan menjadi satu kesaksian yang akan memuliakan dan meninggikan Tuhan di dalam hidup kami. Terima kasih Tuhan, dengarlah doa kami. Di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Jemaat Tuhan, mari kita berdiri bersama-sama. Mari kita mengakui iman kita di hadapan Tuhan sebagai respon firman Tuhan sebentar tadi dengan pengakuan iman Nesin bersama-sama. Saya percaya kepada Allah yang Esa, Bapa yang Maha Kuasa, Pencipta langit dan bumi, yang dapat dilihat dan yang tidak dapat dilihat. Saya percaya kepada Tuhan Yesus Kristus, Anak Tunggal Allah, yang kekal diperanakan oleh Bapa, Allah daripada Allah, terang daripada terang, Allah benar daripada Allah benar. Dia diperanakan bukan jadikan, sebab dia satu dengan Bapa, maka segala sesuatu jadikan olehnya untuk kita manusia dan untuk keselamatan kita. Dia turun dari surga dan oleh kuasa Roh Kudus, dia dilahirkan oleh anak darah Maria dan menjadi manusia. Karena kita, dia disalibkan semasa pemerintahan Pontius Pilatus. Dia menderita, disiksa sampai mati, lalu dikuburkan. Pada hari yang ketiga, dia bangkit pula menurut yang dibuatkan dalam Alkitab. Lalu dia naik ke surga. Dia duduk sebelah kanan Bapa. Dia akan datang kembali dalam kemuliaan untuk menghakimi baik orang yang masih hidup maupun orang yang sudah mati. Dan kerajaannya tidak akan berkesudahan. Saya percaya pada Roh Kudus, yaitu Tuhan dan pemberi hidup, yang datang daripada Bapa dan Anak, serta dengan Bapa dan Anak disembah dan permuliakan. Dia telah berfirman melalui nabi-nabi. Saya percaya pada gereja sedunia yang kudus, dan daripada rasul-rasul itu saya mengaku satu baptisan akan mendatangkan pengampunan dosa. Saya menantikan kebangkitan orang mati dan kehidupan dalam dunia yang akan datang. Amin. Jemaat Tuhan dipersilakan duduk untuk mendengarkan pengumuman gereja. Shalom dan juga selamat pagi kepada kita semua. Selamat datang ke kebaktian gereja Semaika. Untuk semua kaum Tionghoa, kaum Cina, saya mau mengucapkan 新年快乐，恭喜发财了ha. Jadi kita merayakan tahun baru ini dengan norma yang baru. Jadi luangkan masa bersama-sama dengan keluarga. Jadi untuk ibu bapa ataupun suami isteri, mereka tunang-tunang yang sedang berpacaran, pakto. Jadi happy Valentine Day untuk kita semua ya. Jadi fikirkan tentang kasih Tuhan dan juga kasih sesama manusia pada hari yang istimewa ini. Jadi untuk makluman kita, mungkin kamu ada ikut SOP yang baru, mulai 10 hari bulan boleh sudah makan di restoran. 2 orang, ini kesempatan lah untuk kita yang Valentine dulu boleh dua-dua lah. Orang pergi makan sama-sama, boleh pergi KFC ataupun McDonald lah. Ya, boleh bersama-sama luangkan masa dengan orang yang tersayang kerana ada 2 orang ya boleh bersama-sama dalam kereta. Jadi tak payah bawa anak, kerana bawa anak sudah 3 orang, langgar SOP nanti kena saman RM1,000 ya. Jadi bersama-sama kita merayakan hari yang istimewa ini. Yang kedua adalah hari Rabu ini adalah hari Rabu Abu ya, 17 hari bulan Februari, di mana adalah permulaan bulan musim puasa ya. Jadi pada 7:30 malam kita ada kebaktian hari Rabu Abu perjamuan kudus, di mana kita akan adakan atas talian ya. Kita tidak dapat bersama-sama di gereja. Itulah sebabnya minggu lalu kita sudah umumkan kita akan sediakan abu ya, kerana abu adalah signifikan ya. Salah satu hal yang sangat signifikan di dalam hari Rabu Abu adalah abu ini ya. Jadi saya sudah buat pengumuman mulai esok sampai hari Rabu, kamu boleh datang ke gereja, pergi ke pejabat gereja. Jadi kita akan sediakan, kita sudah sedia sebenarnya, boleh datang untuk ambil kutip
abu ini ya. Bila dalam kebaktian itu kamu bawa bersama-sama, sediakan roti dan air anggur dan juga abu ini, dan bila sampai masanya padri akan suruh kamu gunakan abu ini untuk melukis salib di atas apa ini, dahi ya. Jadi ketua keluarga boleh buat ini, ataupun kamu tidak ada orang yang buat untuk kamu, buat sendirilah ya, buat sendiri ya. Jadi kita akan doa dan ambil abu ini ya. Kemudian saya juga ada hantar di dalam WhatsApp, kita sudah terima, di mana faith come from hearing, satu pelayanan untuk menterjemahkan Alkitab di dalam beratus bahasa. Adakan satu camping pada tahun ini, kerana mungkin ramai yang tidak dapat keluar rumah, lebih banyak masa kan. Jadi sepanjang musim puasa ini ada satu camping yang panggil One Nation 2021 ya, One Nation 2021, satu challenge, cabaran untuk kita sama-sama membaca Alkitab, khasnya Injil, 4 Injil bersama-sama. Maksudnya kita akan menyertai komuniti Kristian seluruh dunia di dalam kempen ini. Bagaimana kita boleh lakukannya? Untuk mereka yang ada handphone, tunjukkan itu. Jadi kita boleh download itu app panggil Faith Come From Hearing. Maksudnya iman itu datang daripada pendengaran, tapi janganlah type bahasa Malaysia ya. Type dalam bahasa Inggeris. Faith come from hearing. Kalau kamu tidak tahu macam mana buat, kita ada hantar itu WhatsApp, itu link kamu tekan saja, tapi itu hanya untuk Android saja. Kalau kamu pakai yang itu, yang Apple itu Apple ya, Apple kamu gunakan iOS ya. Tapi kamu download, lepas tu kamu pilih yang warna hijau ada one. Nampak itu ada one, kamu tekan itu 47 hari. Kerana kempen ini akan bermula 17 hari bulan Februari sampai 4 hari bulan April. Sebenarnya itu adalah hari Paskah, adalah Easter ya. Itu adalah Easter. Jadi 47 hari berita baik untuk kita. Kerana ada beratusan bahasa yang boleh pilih, termasuk bahasa Kadazan. Ya, bahasa Kadazan. Tagalog mesti adalah. Hakka 一定有啦，广东话一定有啦，华语一定有啦， English sure ada banyak ya. Jadi kamu boleh pilih bahasa Kadazan ya. Dusun tiadalah, dia tulis Kadazan sajalah. Jadi kamu boleh pilih dengar bahasa Kadazan ya, dengar Injil dalam bahasa Kadazan. Tidak faham pun dengar sajalah. Ya, asalkan kamu boleh belajar bersama-sama dan juga mengikuti bersama-sama kempen ini ya. Hari Rabu ini akan bermula. Jika kamu ada masalah untuk download, jadi boleh hubungi staf gereja ataupun muda-mudi memang tahu. Saya boleh beritahu kamu, asalkan kamu tahu guna Shopee untuk shopping dan Lazada, sure kamu tahu ini banyak ya. Very easy punya. Tak payah tekan, tak payah bayar punya. Tak payah pergi online banking Shopee, tak payah punya. Shopee Pay tak payah. Ini senang saja. Jadi pastikan kita ikuti camping ini bersama-sama. Seterusnya adalah GRS untuk BM. Jadi ada orang tanya, adakah itu adalah dalam bahasa Inggeris? Tidak. Dalam bahasa Malaysia, dan facilitator itu juga adalah dalam bahasa Malaysia. Nah, saya mau mendorong kita kerana saya sudah ikuti GRS sejak dia di Semenanjung. Ya, saya sudah ikut more than 10 years. Sekarang saya juga salah seorang yang menganjurkan ini dan juga facilitator untuk GRS. Jadi saya mau mendorong kita ada 2 hari, 20 dan 27 hari bulan Februari, Sabtu ya, 2 Sabtu, hari Sabtu kita boleh mengikuti Global Leadership Summit yang untuk membantu kita untuk menjadi seorang pemimpin yang lebih baik. Ya, jadi sama ada kamu memimpin di gereja atau di rumah, di tempat kerja, saya pasti GRS ini akan membantu di dalam kepimpinan kita. Ya, jadi kita boleh daftar secara atas talian. Hal yang terakhir adalah persepuluhan dan juga persembahan. Harus kita setia untuk mereka yang terima angpau. Mungkin tahun ini angpau sudah kurang sikit, tapi masih setia ya untuk beri persepuluhan kepada Tuhan untuk apa yang kamu terima sebagai tanda kesyukuran kepada Tuhan. Ya, kita boleh lakukan ini dengan datang ke gereja ataupun melalui aplikasi Boost ataupun melalui pembangkan secara online. Ya, jadi itu saja pengumuman untuk pagi ini. Mari kita siapkan hati kita untuk masa doa syafaat. Mari kita berdoa untuk negara kita Malaysia dan juga untuk gereja kita. Bapa di surga, kami bersyukur kepada Tuhan khususnya untuk para pemimpin negara kami dan juga kerajaan kami. Kami bersyukur kerana Engkau telah memimpin mereka
dan khususnya mereka telah melakukan yang terbaik untuk menjaga rakyat kami dan juga khususnya di dalam memerangi wabak COVID-19. Kami berdoa supaya Engkau terus menyertai setiap para pemimpin kami supaya sekali lagi terjadi pemulihan di dalam negara kami, khususnya di dalam membendung penularan COVID-19. Kami juga mau berdoa untuk masyarakat kami di Malaysia yang merayakan Tahun Baru Cina. Kami berdoa supaya Engkau juga terus memimpin mereka, melindungi, dan mereka terus senantiasa berwaspada setiap masa di dalam mereka mengikuti semua SOP yang telah diberikan oleh kerajaan kami supaya itu dapat memutuskan rangkaian jangkitan COVID-19 di dalam negara kami. Pada surga kami juga mau berdoa untuk gereja kami mau menyerahkan khusus hamba-Mu Ashikoniong. Kami berdoa supaya Engkau terus memberkati dia, Engkau terus melindungi dan memberikan kesihatan yang baik kepada dia dan juga untuk seluruh keluarganya. Kami berdoa supaya Engkau terus sekali lagi terus menyertai dia, memberi hikmat di dalam dia memimpin ataupun menggembalakan gereja kami, ya Tuhan. Kami berdoa supaya dalam situasi yang tidak menentu ini, Engkau terus menyertai dia, memberi hikmat untuk dia dapat menggembalakan gereja kami dengan acara-acara yang penuh kreatif, supaya di dalam kesulitan yang kami alami, tapi sekali lagi Engkau pakai dia untuk dapat menguatkan iman setiap jemaat kami di tempat ini, ya Tuhan. Kami mau berdoa juga untuk setiap para pemimpin yang lain, pemimpin sel, supaya mereka juga terlibat sama di dalam menggembalakan setiap jemaat-Mu, sama ada di St. Michael, Seguntur maupun St. Gabriel, ya Tuhan. Dan kami berdoa supaya setiap jemaat dimanapun mereka berada saat ini, mereka juga tetap terus percaya kepada Engkau, berharap kepada Engkau sahaja di dalam kehidupan mereka. Supaya biarpun dalam waktu-waktu yang sulit pun, iman mereka terus bertumbuh dalam pengenalan akan firman Tuhan dan juga terus saling mengasihi di antara satu dengan yang lain. Terima kasih Tuhan, terpuji untuk Engkau. Di dalam nama Yesus kami berdoa dan bersyukur semuanya ini. Amin. Jemaat Tuhan, mari kita mengakui dosa kita di hadapan Tuhan. Karena demikianlah Allah mengasihi dunia ini, sehingga diberikannya anaknya yang tunggal Yesus Kristus untuk menyelamatkan kita dari dosa, untuk menjadi pengantara kita di surga dan membawa kita kepada hidup yang kekal. Oleh karena itu, marilah kita mengaku dosa-dosa kita dengan sesal serta beriman, dan berniat hendak melakukan hukum-hukum Allah, serta hidup dalam kasih dan damai dengan semua manusia bersama-sama. Allah yang penuh belas kasihan, Bapa kami di surga, pencipta kami dan hakim kami telah berdosa terhadap Engkau dan terhadap semua manusia, baik dalam fikiran, perkataan dan perbuatan, melalui kelalaian, kelemahan dan kesalahan yang disengajakan. Kami sekarang bertobat dan benar-benar menyesal sebab kesalahan kami. Bapa, ampunilah kami demi anak-Mu, Yesus Kristus yang telah mati untuk kami. Kuatkanlah kami supaya dapat mengasihi dan mentaati-Mu dalam kehidupan yang baru, melalui Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Allah yang Maha Kuasa mengasihani kamu, membebaskan kamu daripada segala dosamu melalui Yesus Kristus Tuhan kita. Dia meneguhkan dan menguatkan kamu untuk pelayanannya dengan kuasa Roh Kudus dan memelihara kamu dalam kehidupan yang kekal. Amin. Jemaat Tuhan, marilah kita berdoa seperti yang diajarkan oleh penyelamat kita, Yesus Kristus. Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami sehari-hari. Ampunilah kami akan dosa-dosa kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Karena Engkaulah yang mempunyai kerajaan, kuasa dan kemuliaan, sekarang dan selama-lamanya. Amin. Semoga sentosa Allah yang melebihi pengertian manusia, memeliharakan hati dan jiwa kamu di dalam pengetahuan dan kasih Allah, dan anaknya Yesus Kristus Tuhan kita. Dan berkat Allah yang Maha Kuasa, Bapa, Anak dan Roh Kudus,
berserta dengan kamu dan tinggal serta dengan kamu sampai selama-lamanya. Amin. Jemaat Tuhan, pergilah dengan damai sejahtera dan layanilah Tuhan. Dalam nama Kristus. Amin. Mari kita tinggikan Yesus di tempat ini.